juga potongan-potongan tubuh manusia. Jadi potongan tubuh tidak ada yang utuh. Kami memang fokus hanya mencari, saat ini tugaskan adalah potongan tubuh. Jadi apa yang bisa kita cari kita ambil. Sepanjang jalan itu kita ambil. Karena waktu kita cuma 15 menit tidak dalam 30, jadi secepat-cepatnya lah supaya bisa ngambil. Nah, waktu saya ngambil beberapa potongan tubuh itu di bawah, itu udah bercampur semuanya. Begitu saya masukkan ke kantong, kemudian saya naik ke atas. Nah itulah ada begitu potongan tubuhnya karena tekanan dia keluar dari kantong. Nah baru terdengar suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Jadi ada suara-suara yang seperti dia menangis atau dia minta tolong. Itu yang menjadi salah satu misteri ketika waktu menolong korban di bawah air. Ada yang percaya, ada yang tidak. Waktu ketika saya ucapan seperti yang gitu juga teman-teman ada yang ngomong, saya juga pernah mendengar suara di bawah air, suara minta tolong atau suara nangis. Saya tahunya itu karena ada rekamannya. Ketika di bawah mah nggak terdengar suara apa-apa. Tapi karena rekamannya itu ada di kamera, waktu kamera saya pindahkan ke komputer itu baru muncul suara-suara seperti itu. Suaranya seperti apa? Ya tinggal persepsi orang aja. Apakah itu suara menangis, suara-suara aneh yang sebetulnya orang bilang suara manusia. Padahal secara di dalam air itu kan kita tidak bisa berbicara pakai peralatan scuba. Mana ketemu ya? Ketemu. Ah, mana? Oh iya. Ya. Oh ini kabelnya ya. Ayo. Iya benar, pesawat ini hancur. Oh iya. Angkat. Ini pesawat. Oh iya benar ini. Ini. Iya. Nih. Maju lagi. Maju sana. Iya udah itu. Maju sebelah sana. Oh ini baju orang ini. Sini. Ya. Fire when the storm hits you. That's it, Brian?